Oimoka korwa ane toigweti? Mbara mba batakeire baimoke ba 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 babwa barwane esegi eye batebe ng'aki chibesa chiaito karatoa ase chiasirerete. Yes. That is what we want. Chibesa echi chioka inche mbe gavana eh, Kisii County eh, actually ndarakoa aganto agasinini engaki ya gavana Ongwae abanto about 25% mbaruete poverty bagajoin middle class. Bono What happened? eh, contractors baria barenge engaki y'ongwae they have gone back to poverty. Abanto bange mbakonyara go afford two eh, meals a day those contractors I'm sorry to say this ekiagera pending bills mbaakanetwe chibesa chiria egavana egaspe ega ega ekeba gospend ekairani to CRF account Abanto baito babeire margin bairirwe bono poverty nabatebi bono tochi 25 konya bachire igoro am an economist by profession those contractors bono naende bairanire back to poverty ekero bono this is the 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 ruling class bono ere in power iga ere ko marginalize abanto to poverty in a bad way. So according to you, Yes. Governor statement tebwati omoimo ase Tebwati any substance. Ninwe mwarigi konyemekia aria ng'a solutions challenge Solution nacho obekire twatoe. Bono Ero naki esolution gwachera. inche nkobaa bono. All right. Esolution neye. Utatoa solution mheshimiwa. Yes. Bwana Ogega.